Žene su u stanju da provale svaku mušku laž, ali i dalje veruju da će smršati 10 kg za 7 dana. Bulmasoft Fast Lightning. Živiš u svijetu u kojem postoji telefon, Facebook, Viber, Whatsapp, a i dalje opravdavaš nekoga ko ti se ne javlja. Moj sin. Bulmasoft Fast Lightning. Ako neko želi da postane niko u tvom životu, pa učini mu to! Bulmasoft Fast Lightning. Posle seksa ispričaj neki vic da bude bar malo zanimljivo. Bulmasoft Fast Lightning. Budi promjena koju želiš da vidiš u svijetu. Bulmasoft Fast Lightning. Reke ne piju svoju vodu, drveće ne jede svoj plod, oblak ne guta svoju kišu. Sve što je veliko uvijek je u korist drugih. Bulmasoft Fast Lightning. Žene su kao cveće, njima treba nježnost, pažnja, održavanje i naravno neko đubre. Bulmasoft Fast Lightning. Ako odlaziš, a niko te ne zove da se vratiš, zakasnio si. Trebao si otići mnogo ranije. Bulmasoft Fast Lightning. Najvažniji ljudi u tvom životu su oni koji znaju kako ti je kada ti nije ništa. Bulmasoft Fast Lightning. Košarkaški meč 40 minuta. Rukometni 60 minuta. Fudbalski 90 minuta. Dolazim za 5 minuta. 120 minuta. Bulmasoft Fast Lightning. Laž je kao buba švaba, nikad nije jedna. Bulmasoft Fast Lightning. Obuci se toplo, napolju su hladni ljudi. Bulmasoft Fast Lightning. Kada prestaneš da juriš one koji su bez tebe sretni, pronaći ćeš onu koja će biti sretna sa tobom. Bulmasoft Fast Lightning. Ljubav je kad znaš da ima boljih, ali te nije briga! Bulmasoft Fast Lightning. Život je najteži ispit. Mnogi ga padnu jer pripisuju od drugih, ne shvatajući da svako ima drugačija pitanja. Bulmasoft Fast Lightning. Žena je da te neće onda kada je ti hoćeš, ali neće da je nećeš i ako te neće, jel razumeš? Bulmasoft Fast Lightning. Nečije laku noć je vrednije od čitavog romana, nije bitna količina teksta, već jačina emocija. Bulmasoft Fast Lightning. Za praznike rade samo semafori i budale, ti si semafor. Bulmasoft Fast Lightning. Svijet je dovoljno mali da stalno srećeš one koje nećeš i dovoljno veliki da nikad ne sretneš onu koju hoćeš. Bulmasoft Fast Lightning. Glupo je kada ugasite svoje svetlo da biste zagrlili tuđi mrak. Bulmasoft Fast Lightning. Tetris nas uči kada pokušate da se uklopite, vi nestajete! Bulmasoft Fast Lightning. Ako su svi muškarci isti, onda zašto žene uopšte i biraju? Bulmasoft Fast Lightning. Sreća je kad se pripremljenost sretne sa prilikom. Bulmasoft Fast Lightning. Da drveće prenosi Wi-Fi signal, svi bi ga sadili, a ovako samo proizvodi kiseonik, pa nas baš briga. Bulmasoft Fast Lightning. Tužno je kada ti se želje počnu ispunjavati, onda kad ti prestanu biti važne. Bulmasoft Fast Lightning. Ako vam se smeju zato što ste drugačiji, pa smejte se i vi njima zato što su jadno isti. Bulmasoft Fast Lightning. Ako se nešto neće, naći će se 1000 izgovora. Ako se nešto hoće, naći će se 1000 povoda i rješenja. Bulmasoft Fast Lightning. Bolje je biti veliko dete nego mali čovjek. Bulmasoft Fast Lightning. Istina je da je pas čoveku najbolji prijatelj, a da se mačke maze samo kada to one hoće, ali barem ne sarađuju sa policijom. Bulmasoft Fast Lightning. Trčiš za snovima, spotakneš se o realnost i udariš glavom o istinu. Bulmasoft Fast Lightning. Oprostiš, daš nekome drugu šansu, misliš desit će se nešto novo, a onda, brate, gledaš reprizu. Bulmasoft Fast Lightning.